bạn được nhé là xong giờ mình to mơ cái giờ sắp trong cái cứ mettre mettre bà xin dùng priệp theo chỉ muốn phía sau lấy cứ thu việc tao nhé thu việc người ta sliệp bẹn nó tao nhé cứ sliệp bẹn phần tay nó không phía sau bà ráng mettre nó cứ mình đây tràn lướt bí cả sliệp bẹn được có chẳng xong bà chạm thì mettre ấy có dương ai pra chùm nua với đứa của dương ai pra cái giờ sắp sen chùm nua cái giờ sắp mettre đấy bà xin dương chọn để dương pi cả sliệp bẹn đưa cho cái giờ sắp sabi cứ cho cái sắp không đôi bình nào để mình thắt sliệp bẹt được kia đó hay mới tiết dương ai pra cái giờ sắp ta porte nó cứ mình thắt sliệp bẹt được kia đây được có video cry cứ nhầm nông bằng hành ông pi cái giờ sắp môi chấm nút là dương ai pra chấm nút kia từ bên từ một mình này được kia đó ok lấy này dương mơ cái giờ sắp mettre bấm bay cho môi nắng sắp bên bậc thiên thằng on ấyហើយdương nâng miền đầu tiên hò trong càyแล้วสมเด็จตอนนี้มือจมูกขยมนะmettre ถ้าเยอะmộtใบđượcក្នុងកាលបច្ចុប្បន្នជាមួយនឹងប្រធានជើជាmộtใบយ៉ាងម៉េចสมเด็จตอนนี้មើលណា mettre ជាមួយនឹងប្រធានជើគឺយើង conjuguer ថាឬក៏បំបែកថា mais តោះនេះគឺ je mets គឺ t avec s d'accord ក៏ je mets ជាមួយនឹងប្រធានជួយក៏ដូចគ្នាដែរគឺ tu mets d'accord il on mê được kia phần tay mình miền st chẳng là tao này bị bạ trăng năng bị bạ trăng bằng bay nè việc prai pro à là cho mà bật thiên nu vậy nu cứ nu mettons d t o n s nó dự an ta nu mettons chứ mình thầm mình thầm bật sân chỉ nhom sliệp bẹ cứ dương prao je metsมันอาจจะ je mettre ទេហើយបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាស្លៀកពាក់ណាយើងអស់នេះស្លៀកពាក់มันអាចថា je mettre ទេឬក៏ nous mettre ទេឬក៏ nous met ទេណាគឺ nous mettons ដល់ពេលជាមួយនឹងប្រធាន vous វិញគឺ vous mettez ទាំងអស់គ្នាណា mettez d'accord mettez vous mettez il pluriel elle pluriel គឺ mettre de t được kia đấy n t xong an tha mettre được không ấy lớn xong này đâu nia an chỉ mũi nhom đó ok je mets tu mets il elle on met nous mettons vous mettez il elle pluriel mettre được không một đầu tiên á je mets tu mets il elle on met nous mettons vous mettez il elle pluriel mettre ដែលមានន័យថាខ្ញុំស្លៀកខ្ញុំពាក់អីចឹងហោហែមកស្រេចតែយើងទេណាឧទាហរណ៍តោះនេះសូមអាន mais ណាมันអាចអានថា met ណាជាមួយប្រកបជាមួយ t បានទេណាក៏ je mets tu mets il elle on met nous mettons vous mettez il elle pluriel mettre កុំអានថា mettons ណាតោះនេះអន្តែនៅពេលនេះគឺយើងមិនអាចអានថាអងបានទេតោះនេះត្រូវតែចំណាំនៅពេលយើងបំបែកកិរិយាសព្ទណាមួយណាជាមួយនឹងប្រធាន il elle pluriel ហើយពាក្យនៅខាងចុងវាសរសេរដោយអន្តែគឺយើងមិនអាចអានថាអងបានទេបើទោះបីជាយើងរៀនប្រកបណាពីថ្នាក់ដំបូងយើងនិយាយគ្នាថាអន្តែឬក៏អនយើងអានថាអងប៉ុន្តែពេលនេះគឺយើងមិនអានថាអងទេយើងអានថាដល់ក៏គឺ mettre មិនអាចអានថា mettons បានទេដោយឡែកបើសិនជាអ្នកទាំងអស់នេះជួបពាក្យផ្សេងទៀតក្រៅពីកិរិយាសព្ទដែលបបែកហ្នឹងគឺយើងអានថាអងឧទាហរណ៍ថាកងតងឧទាហរណ៍ថា vêtement ណាឧទាហរណ៍ថា efficacement ដល់ក៏គឺសុទ្ធតែអានថាអងអូខេឥឡូវសូមឧទាហរណ៍វិញតើវាមានន័យយ៉ាងម៉េច je mets des lunettes តោះនេះ des lunettes មានថា vanta ដល់ក៏ lunettes glasses អង់គ្លេសដល់ក៏អញ្ចឹង je mets des lunettes មានថាខ្ញុំពាក់ vanta ដល់ក៏អូខេអ្នកទាំងនេះពាក់ vanta ក៏ដែរតែពាក់មកណាអូខេ lunettes de soleil vanta ខ្មៅដល់ក៏ vanta ការពារពន្លឺព្រះអាទិត្យអូខេសូមមើលតទៀត tu mets une
échappe យើងអានដាច់គឺអានថា in échappe ប៉ុន្តែនៅក្នុងភាសាបារាំងគឺតម្រូវអ្នកទាំងគ្នាអានភ្ជាប់យើងហៅថា liaison នៅពេលនេះគឺយើងអានថា in n'échappe in n'échappe មានថាកន្សែងបងកណាបងប្អូនកន្សែងបងក il elle on met un chapeau ណាបងប្អូននេះ chapeau គឺមួកណាមួកយើងពាក់ហ្នឹងអូខេមួក chapeau អូខេមិនមែនមួកសុវត្ថិភាពណាបងប្អូននេះគឺ chapeau គឺជាមួកយើងពាក់ការពារណាពាក់លំអពាក់អីចឹងទៅសូមមើលតទៀត nous mettons des gants តោះនេះសូមអានថា gants ណា gants នេះគឺប្រើថាស្រោមដៃអូខេស្រោមដៃតែបើសិនយើងប្រើនៅក្នុងកីឡាវិញណា la boxe មានថាការកីឡាប្រកួតបដាល់ហ្នឹង gants កន្លែងនេះគឺប្រើថាយើងពាក់ gants ពាក់ស្រោមដៃដើម្បីប្រកួតគ្នាណាសូមមើលតទៀត vous mettez une ceinture តោះនេះ ceinture នៅពេលនេះគឺប្រើថាខ្សែក្រវ៉ាត់អញ្ចឹង vous mettez une ceinture មានថាអ្នកពាក់ខ្សែក្រវ៉ាត់ណាតោះនេះសូមបញ្ជាក់តិចណាខ្សែក្រវ៉ាត់កន្លែងនេះគឺខ្សែក្រវ៉ាត់យើងពាក់ជាមួយយើងប្រើជាមួយសម្លៀកបំពាក់ណាអូខេមិនមែនខ្សែក្រវ៉ាត់រថយន្តទេណាបងប្អូនណាអូខេសូមមើលតទៀត il pleurait elle pleurait mettre des poules ណាបងប្អូននេះ il elle mettre des poules poules គឺមានថាអាវប្រភេទអាវសាច់កណាត់អាវយឺតប៉ុន្តែរបៀបអាវរងាបងប្អូននេះ des poules តោះនេះរាល់ពាក្យ vocabulaire ណារាល់ vocabulaire ឬក៏រាល់ពាក្យដែលខ្ញុំនិយាយទៅនេះបើសិនជាខ្ញុំបញ្យល់ទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនយល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលរូបភាពណាខ្ញុំដាក់អមដើម្បីអ្នកទាំងអស់គ្នាឆាប់យល់ទៅក៏អូខេ merci beaucoup j'espère que vous avez bien compris donc n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube ចឹងបងប្អូនសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ច្រើនហើយកុំភ្លេចណាចុច subscribe YouTube ខ្ញុំផងអូខេ merci beaucoup